Huriani Tuhata, tapuji ma Tuhata na toktong mga leon di hita asini rohana, umbain na boy hita pajupang di parmingguata di bagasan sadarion. Manoktong doa sini rohani di batatu hita, tung takasdo panugunugon na tuhita jupang las ni roha, jalatung tandado akadalan hati goranna jupang masa arsa ni roha. Atong roma hita marsomba tu di bata na manoktongi, taparade maroha dohot pikirata, mamuji ibana si paluai, marende mahita. Hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Hurajumi akasi taonon dia sianganon, hira na suadong do martimbakon hasangapon si papataronna tuhita sogot. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, sa lehor madihami haporsiaon na mangului. Asa toktong hami porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa maroha na yas di bagasan hami, jala paimbaru rohan nami jala pasitong, say pahot mahaporsian nami. Asa hot jala sonang rohan nami, marningot nang sesa dosa nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marende mahita sian nomor 31 ayat 31:4. Oh
Tatangihon mapatik ni debata di Minggu 10 Siadung Trinitatis Sadarion. Imana tersurat di Sada Petrus bindu 5 ayat 6. Atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata na naggogoi. Asa dipatimbo hamu ditikkinai. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombartu patikmi. Amin. Marende hita sian bukende nomor 220 sada ayat 516. Tatopo ti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Di parmakulingho hami rohami dahami. Di bani saise sama sudedo sanami. Dang adong nahu pangasaon hami dukko ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na hupangasaon hami itu jolom. Di bani pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabagabaga taringot tuha sisani dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahundul di siamu ni habangsa ni hatong amon ni banua gijang. Ibani tarbahin ni bana do panguluhon ro di ujung na akan na sandok ro tu di bata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong asa tangyon na sida. Hasangapon madi di bata na di gijang. Tapuji matu atas yang bukende nomor 205 ayat 2.
Hata ni dibata turpuk epistel di hari Minggu sadarion, imana tersurat di Heber pindu onom ayat 11 1 ayat 20. Ia debata warido dipake lau patuduhon tuaka sitean baga-bagai tahina naso olo mubai. Nasongon sao ditondit tadoi, nahot jalan na togu, na manurusi satu bagasan ni ribe-ribei. Ima saat na, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala nau pepsa, amin. Tapuji matu atas yan ukende nomor 760 ayat sada. Tindakon maha porsetai, so na hinatindakon ni dong atas sa porsyon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit tohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima nagbuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andora sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana paimas mulak sogot tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mati. Au porsia ditondi porbadia, jaladong sada hurian nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, doh diasesani dosa, doh dihatai namando, mulak mangulus sogot daging ni halak namate, doh dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabigi matiting di huriata. Salam. Odolan titing Minggu tanggal 10 Oktober 2021. Titing Pakobesion na perjolo. Guardo topik ni Minggu sadarion ima Minggu pasa pulusia hodung Trinitatis do topik debata na manoktong. Manang Allah yang tidak pernah berubah. Paduahon roster pemandu lagu di pertengahan week boy mata jaha di warta jemaat na adong di hitabi. Patuluhon
roster petugas gotong royong dohot si parade bunga altar boi mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabe. Paupaton dadak ngasorang. Di hari Kamis tanggal 27 September 2020 sada di basa-basa hotuhatta do dua dak dana bawa kembar tu keluarga Hotsan Situmorang doh inang boru rohani boru Manulang sian uik Makassar sada saya di pasu-pasu di Batama danahi suang songoninang natorasna 5 tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parboga summa David anggiat siahan anak niamatta Herdin siahan nahinan tubuh ni inatta Rebecca bor simatupang ruas ni HKBP Kedaton Resort Kedaton distrik 32 Lampung dohot orwanna Putri Anendita Yunita boru Sitanggang ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati sian wik rabutat 2 boru ni amatta Marolop Ka Sitanggang tubuh ni inatta Perliana Agnes boru Sigiro pamasuk-masuod di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 sada pukul 10 WIB di HKBP Kedaton Resort Kedaton distrik 32 Lampung tatangnya koma anggia merdalan ulauni dohot denggan. B naing majalo pasu-pasu perbagasema Andreas Julianus siahan anak niamat tasitua aman siahan tubuh ni inata tiramin boru siagian ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati sian uik tengah dohot orwanna Susi Ferawati boru Sinaga MKEP ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati sian uik tengah boru ni amata Anton Sinaga tubuh ni inata Masni boru Turnip pamasumasuod di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 sada pukul sia WIB di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati tatangnya kema anggia merdalan ulauni dohot denggan. Onom tikting perjolo naing majalo pasu-pasu parboga summa Daniel Togatorop anak niamatta Robinson Togatorop tubuh ni inatta Tiominar boru Manulang ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati sian wik Balai Kambang dohot orwanna Lastri Pramita Sani boru Hutasoit boru niamatta Janet Tony Hutasoit tubuh ni inatta Ruslina boru Nababan nahinan ruas ni Huriah HKBP Taman Mini Resort Taman Mini pamasumasuod di Patupa di hari Sabtu 27 Oktober 2020 sada pukul 10 WIB di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini tatangnya kema anggiat merdalan ulauni dohot denggan. B naing majalo pasu-pasu parboga summa Ivandes Doli Parulian Simamora SEME anak niamata Maruli Simamora tubuh ni inata situa hot mainta boru Malau SPD ruas ni HKBP Kramat Jati sian uik rabutat 2 dohot orwanna Tri Karunia Lestari boru Sibuea SE boru niamata Edward Sibuea nahinan tubuh ni inata Masrina boru Tabunan ruas ni Huriah HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati sian uik perserahan pamasumasuod di Patupa di hari Jumat 22 Oktober 2020 sada pukul 2 WIB di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati tatangnya kema anggiat merdalan ulauni dohot denggan. Pitu ruas Netaba Mamukka minggu sedariot tanggal 10 Oktober 2020 sada nunga gabe ruas ni Huriatta ima keluarga Charles Teja Agnes Mariata Borusiahan Nasida baru Marhasotan Nasida Sonari tinggal di Jalan Manunggal 2 RT 4 RW 4 nomor 70 Rabutan masuk tuwi Rabutan 2 tatangnya kema anggiat gabe ruas na mangulu Nasida di tonga-tonga ni Huriatta. Walu para guru makatidakon haporsiao tahun ajaran 2020-2021 sada. Hobar tunang sidung pengajarian di para guru makatidakon haporsiao tahun ajaran 2020-2021
Patupon ni huriat tama makatidakon haporsiaon tahun ajaran 2020-2021 sadon. Pinabatohon matu sude akka parguru nanaing makatidakon haporsiaon doho natoras akka rangkaian jadwal parguru makatidakon haporsiaon songonoma. Parjolo Minggu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 10 WIB pengumuman di kelulusan Sidi. Paduahon tanggal 15 Oktober 2021 pukul 10 WIB ibadah pengutusan dan inaugurasi bersama dengan orang tua. Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 pukul 14 WIB general repetisi Manang GR. Pawapatom Minggu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 10 WIB ibadah peneguhan Sidi. Hatorangan godang niaka parguru nama dohoti ujian ima 50 sia halak. Tatangnya kema anggi merdalan ulauni doho denggan. Pasiahon ulang tahun papitupuluhon. Di hari Kamis tanggal 7 Oktober 2021 nungago marumur 70 tahun ima inang Nyonya Dr. Andus Mangisar Purba. Situa Dr. Anda Kartini Boru Pasaribu Sian Uik Lubang Buaya. Hobbartusi program kerja HKBP Resort Kramat Jati tahun 2021 lehonon ni huria ma ulus go umur 70 tahun tu inang Nyonya Dr. Andus Mangisar Purba situa Dr. Anda Kartini Boru Pasaribu alai hobbar tu pangiduan ni keluarga dang pola lehonon ulus tu nasida tatangnya kema anggia di pasu-pasu tu hatta ma inang Nyonya Dr. Andus Mangisar Purba situa Dr. Anda Kartini Boru Pasaribu dohot saluhut keluarga. Tikting nameragam hato tuad ni permingguan di gereja bui mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabi. Paduahon buah-buah doho soso-soso taringo tu protokol kesehatan bui mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabi. Patuluhon pertording ni kegiatan pesta hut pap 57 doho pesta gotilon bui mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabi. Paupatan rencana program kerja tahun 2022. Panusunan ni program kerja tahun anggaran 2022 ni uluhon ni MPA hobbartusi pinabotohon matusalu dewan seksi MPA do pangulan agot tiki asa disusun ma program kerja nabi. Ia tema ni orientasi ni pakubasion manang tema ni tahun 2022 ima kesehatian. Disosoi ma asa sudia panusunan ni program kerja tahun 2022 asa efisien, ekonomis, dohot efektif 3E. Disakapi do jadwal kerja penyusunan anggaran dohot pembahasan songonom ma parturena. Perjolo mamuka tanggal 1 Oktober panusunan ni program kerja akadewan dohot seksi. Tanggal 30 November 2021 pembahasan anggaran rapat perhalado resort. Patuluhut tanggal 1 tanggal 15 Desember 2021 pembahasan rapat perhalado. Tanggal 20 Desember 2021 pembahasan rapat huria. Tatangnya kema anggi merdala studi ulauni doho denggan. Palimahon rapat perdita hatopan. Mamuka tanggal 25 sahat tanggal 20 Oktober 2021 di Patupa do rapat perdita hatopan secara semi virtual di distrik Walu DKI Jakarta. Onom tikting mutasi. Hobbar tu surat keputusan EPUR HKBP SK nomor 94 garing BIP garing SK garing 07 garing 2021 pertanggal 27 Juli 2021 nunga ditutup be Bibel Pro Silpana Tehu Tauruk Gabe Bibel Pro HKBP Resort Simpang Semadam Distrik 12 Tanah Alas. Acara paborhator di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021. Surat penugasan A. Hobbartu surat penugasan nomor 430 garing D garis 8 garis DKI garing SP garing 10 garing 2021 Prases Distrik Walu DKI Jakarta na berkedudukan di Jakarta taringo tu permingguan
Paborhaton Bibel Pro HKBP Resort Kramat Jati do mutusi ditugas semua Pendeta Dr. Anna Cihapera Pengaribuan songon Padita Resort di HKBP Resort Kramat Jati lau manguluhun acara Paborhaton Bibel Pro HKBP Resort Kramat Jati di Parminggu tanggal 10 Oktober 2021 Minggu pasapulusiahon dung Trinitatis pukul 10.30 sahat tuna sidung dohot hototuan mangaleho lapora tu preses dukon nunga sidung acara Paborhaton. B. Khobar tu surat penugasan nomor 440 garing D garis 8 min DKI garing SP garing 10 garing 2021 Preses Distrik 8 DKI Jakarta na berkedudukan di Jakarta na taringo tu Parmingguan Paborhaton Bibel Pro HKBP Resort Kramat Jati do mutusi ditugas semua Pendeta Lilis Perawati Tabunan STHMM songo Padita fungsional di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati lahu majaha surat keputusan manang ketetapan Bibel Pro HKBP Resort Kramat Jati di Parminggu tanggal 10 Oktober 2021 Minggu pasapulusiahon dung Trinitatis pukul 10.30 WIB saat tuna sidung dohot hatotuan mangaleho laporan tu preses dukon nunga sidung acara Paborhaton. Walu tupak lihat disakapi huriata do lau Paborhaton keluarga LAP Hutapea dot inang Bibel Pro Silpana T Hutauruk di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021 tu HKBP Resort Simpang Semadam Distrik 12 Tanah Alas Hobartusi tapasah matadha hamalateon ni rohata sian aka keluarga na adong di grup di Ganup Wik ala salhut pakobasion ni inang Bibel Pro na sailaon di HKBP Kramat Jati ia acara pasahaton tadda hamalateoni manang natupak liat di pasaha ma di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 10.30 WIB di Gedung Serbaguna. Pasiahon acara Paborhaton inang Bibel Pro Silpana te boru tauruk boi mata jahada di warta jemaat na adong di Hitabe. 10 sumbangan di jalo huriata do marhite sekretaris Nuria 10 box masker sian amata Johannes Sirait huria madok mauliate di sumbangani jalasai tuhatama nama masu-masu keluargai 10 sada amplop persembahan di parade huria do amplop lux bahan inganan ni pilihan sada A sada B do sada amplop persembahan paduaho tu kantor pusat sada amplop natapasahat adorang jamita dohot pilihan hamalateota bahan borha ni keluarga niamata LAP Hutapea inang Bibel Pro Silpana te berhutauruk sada amplop natapasahat marhite na marpelia tujolo dung sidung jamita tapasahat marpelia taidi bagasa lasniroha jala tajaga ma aka amplop nang di parade asabui musa dipakai tu ari na mangihut. Songonima odolan tikting di minggu ta sadarion tikting na lobi sikop bui mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabe. Saya di pasu-pasu di Batama sude aka ulauni bayan sangap di Guarna. Jala sai taulahum ma protokol kesehatan dohot dengan horas. Huriani tuhata tapuji matuata nomor 450 walu ayat sada do udutna laos tapapungu mapeliata ima sada A sada B dohot na paduahon. Nasihat Tuhan
dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Horas. Melihat. Buah kabar muna sudah hamu amanginang sehat dohita. Sehat, puji Tuhan. Ya. Hami penaing manise hamuna na dohot ibadah minggu jam 10 sada 30 marhiti live streaming. Hamuna amanami inanami wado kabar muna sudena. Rob dorohanami hamu di bagasan haipason alai molo hurang hipas pe hamuna manang di bagas muna manang di rumah sakit martangi yang mahita tutu asa dilihat Tuhani hagugoon dohot hamalumon sian parsahiton muna alai hamuna na sedang di bagasan pergumulan tong didongani asini rohani debata. Atong hamuna inanami amanami bagasan minggu sadarion minggu istimewa dihita siala di bagasan mingguon ima tapaborah ma naposo ni Tuhani inang bibelfro silpana te boru utawuruk MPDK dot keluarga nasida ima amang LAP hutapea dot 2 boru nasi 2 yanakon nasida alani tatangihon mah hatani debata nagabi ujahan diulot tasadarion ima di ibadatta di parmingguotta di minggu saplusia dung Trinitatis laos omma hatani debata borhat tamu inang do keluarga asa di bagasan pandungan yon debata. Tabuka ma bibelta ima natar surat sian buku Job 20 mamuka mai sian ayat 10 satrodi itu ayat 10 pitu. Hujahama saluhutna. Alai anggo ibana diboto do dalaku tung sura diuji ibana au songon sere napita ma au ruar. Sai marsi hohot do patu manjujur bogasna sai huit do dalanna dang dung manipbil au dang dung hulaosit tona na ruar sian pamanganna kumodang do huradoti hata akan na ruar sian pamanganna asaha ngoluakku sendiri alai tahe parhata sada do anggo ibana tung ise mana tuk manogang ibana jala guru lomoni rohana do di pasaut sai na paujungon na do sakap ni rohana hian taringot tuau jala tung na maregam do akasi songoni di bagasan rohana ima alana ubain tung tarsonggo tau maradopon bohina molo sapala hupikiri aka hitir doau mida ibana nunga debata mambibiari rohakku jala nasun hinagogoi mambukbahi au aidang nian mago rohakku anggo mida holomni parnidaku manang mida au sadiripe na hinukupan ni holomon nuaing ima sahatna. Adong sada buku namar judul Humble the Poet yang sudah diterjemahkan berjudul Melepaskan. Sada padohan disi kami tidak bisa menghapus masa lalumu. Tetapi kamu memiliki kekuatan
untuk membuat masa depan yang lebih baik. Kami tidak bisa menghapus masa lalumu, tetapi kamu memiliki kekuatan untuk membuat masa depan yang lebih baik. Lapatana masa lalu ima sejarah maguarnai. Masa sonari ima kenyataan, realita, fakta. Masa depan ima pakirimon, pengharapan. Ada hubungan na dohot carita ni si Ayubon. Bahwa Ayub manang si Job mangai na porsuk ibana alai dang so di si ibana. Di ijalo ibana do hapur suhoni. Di tiki mangulu ibana. Alai laus di sima ibana. Manada isedo debata. Na makaholongi ibana. Bado kaitan na do tamuna sudena. Molo manukun hami nuhaing tu hamuna ganub. Fakta na do hita sonari alay boy sajo hita mangulu dope di masa na lampau. Masa na joloi. Dingo ma na macay parir ngoluta macay dangol. Boleh dikatakan mangan somangan ra. Mangalang gadong terus manang jagung di tiki masa parporangan ni. Manang holan mangalang sederima idahan. Na asingi puasa ma. Ima taringotu si panganon, taringotu karejo. Pada umumna ibaliet do, iladang songoni. Hulani borak pergi mulak ma botari songoni. Terus siklusna songoni. Alai songo dia do sasitong na ngulut tahun. Na boy na parjolo ta refleksihon bahwa orang lain tidak bisa menghapus apa masa lalumu, tetapi Anda semua memiliki kekuatan untuk membuat masa depan yang lebih baik. Terida Madison gebarani si Jopon. Di bidu sada ayat walube di dok halk na daula ibana partigor biar mida debata jala di padau rohana sen hajahaton. Ido na mian manang karakter ni si Job. Di sido ibana burjuna biar mida Jahoba dausian hajahaton alelos di sido di paluas debata ibana diujuni si polisi
dan tinggal diam. Si bolis tu si Job dirancang ma na buruki tu si Job. Bui taida dialog ni debata dot si bolisi di Bidusada ayat 1:12. Diklaim si bolisoma bahwa Allah dilekodope di ibana di ayat sia di dok da namar pabuat do biar ni si Jopi mida debata ina si bolisi. Ya karena kau berikan semuanya, maka dia takut. Sehingga di dok debata ama tu si Jopi di ayat 12. Oke. Segala yang dipunyainya ada dalam kuasamu, hanya janganlah engkau mengulurkan tanganmu terhadap dirinya. Di palos di batado si bolisi mangula. Alai dang mampu sampai pamatehon jolmai. Allah huasoni di batadoi. Dungi terjadi ma ujian na balga di si Jopon sangat beruntun ibarat nunga medabu tertimpa tangga musek. Ya do kita mengalami songonia manginang. Baru ini datang masalah, udah datang yang lainnya. Dang sidung do peon, romuse on sada. Dang sidung na duon, romuse dapat tulun. Dang sidung pato, terus songoni. Boy gaberit kita alani persoalan ni. Moludang mana kita. Ber kita ma arta ni si Jopon mago. Akapar kerejona terbunuh. Akayanakonna mate alani angin ribut. Dungi dia mamuse ina tanah. Dot akka ale-alena. Ima si Elifas, si Bildad, si Jopar, Mardok bahwa penyebab penderitaanmu adalah karena dosa-dosamu dan kejahatanmu yang engkau perbuat. Aidama, seharusnya pendamping itu, keluarga itu ikut merasakan penderitaan. Alai boy terjadi perubahan. Allah ni pangalahom may dubain songoni. Termasuk aka ale-ale. Maka nadang ngadong sasitong na ale-ale na sumurungi holan Tuhan Yesus dokan amang inang. Gak ada yang abadi perdonganoni. Sudah salpu do. Mungkin adong diantara kita pindah tugas. Sian Papua mungkin, manang sian Sumatera, si gok ale-aleta, ale lama-lama berkurang. Songoni inang Bibel Pro amang dison. Udang do ale muna dison. Alai cepat atau lambat semua berubah. Menuju tempat yang baru. Di sama dirakit muse ale-ale na baru na dicupai hamuna inang amang. Sekalipun penderitaan ni si Jopon songoni bertubi-tubi alai dia ma di dogma di pasal sada ayat 21. Jahoba do namangalesa, Jahoba do muse mabuat sa pinuji ma goar ni Jahoba.
biasa na on untuk mengapuli doon. Alai muluau sadiri pasahaton jamita taringot duson. Tong do hati-hati. Ngaporsuk ibana. Didok mamuse Jahoba do na mangaleosa. Jahoba do muse mabuatsa. Pinuji magwar ni Jahoba. Apa enggak sebaliknya? Kejam may Tuhani. Hah? Didok muse pinuji ma Jahoba. Dang tarjalwawi. Ya. Apalagi topu parmate ni na hinalongan ni rohana. Hamuna kadongan diteba muse di bagasan teks jamita minggu tasadarion. Ya. Ima merupakan rangkuman panidangio ni si Jobon taringot tu panadauna tu Jahoba. Didok ibana ma naparjolo bahwa penderitaan itu adalah ujian iman dan kasihnya kepada Tuhan. Didok dek sapului alai anggo ibana diboto do dalakku tung sura diuji ibana au songon sere napita maau ruar. Songon sere amas bahasa Ibranina Heber ima hak namar lapatan macai berharga mata uang logam perhiasan bahkan lambang dari kesucian. Ido panadaw ni si Jobon taringot tu songo dia do penilaian yang dibata di perjuangan ni ngoluna diuji do si Job alai parbuena ya emas ibarat emas kalau dibuang di mana saja tetaplah emas dia. Ibaratnya inang Bible Pro do keluarga mengalami mutasi SK tu macedau ingana muna ima tanah alas ngaheau boluson tempaton simpang pemadam. Sian piara aja mendapaton hutai kurang lebih 10 jam. Dang do PI lewat jurang ya kiri kanan sega dalan muse. Berat do pardalanan nih. Jalan pasti berat do ulau nih. Dang na samura di bek kamu di huta do. Ale manang BHP molok emas tetaplah emas. Pambahena nih inang Bible Pro dohot keluarga. Dang pola mabiari. Ala ngatahan uji hamuna sebelum tuson membuka sada pos penginjilan do inang Bible Pro on di Malang. Jala nunga huresmihon pos penginjilan nih di Malang. Dohian nih sian kota Malang. Jadi ngagudang be pengalamanmu inang do amang. Melohami sediri dan gentar. Kalau dikatakan sudah teruji, ya. Makana songonima hatokna mengambil keputusan. Borak ma'au. Ala ido nadumengkan.
Songoni ujiani mirip dohot si Abraham nama melehon ya nakon na sisak nang songoni tuhata Yesus Kristus mengadopi si taonon na dokdoki dalam rangka makokop hita jolma asa malua hita. Jadi kita mengatakan bahwa yang poin pertama ini si taononi bukan hal yang dihindari. Yang kedua, keyakinan ni si Job yang kokoh bahwa dia akan lulus ujian dan tidak meninggalkan Tuhan. Taidama di ayat 11 tu ayat 12. Songo dia ma ibana satia tu Tuhani. Jalan menarik memang ima ibana songoni kuat na mengadopi si taunoni ala mangolu do hata ni debata di ngoluna oma naikon taida hamuna kadongan. Dia ma inti ni turpukon na parjolo tuita. Biado hita menyikapi moloro pangujunani, moloro si taunoni. Pangujunan hapursuhon si taunon molo natabain sendiri ya upatamai ikut tajaloy alai molo sian duru do alani late ni rohani kadongan songoni ya sugoro hana mamer kita ala maju hita ala kuat hapur siapta disi teba semangat ma semakin merambat semakin merperbuedo. Jadi sada kesaksian maon turpukon tuhita salutna panidangyon ni si Jopon gabe panindangnyot tama ima marhite tema ni mingguon debata namanok Allah tidak pernah berubah. Di Ibrani 10 ayat 8 Yesus Kristus tetap sama baik kemarin maupun hari ini dan sampai selama-lamanya. Dungi di Psalmen 136 ayat 115 ayati saya didokdo di si bahwa kasih setianya tetap untuk selama-lamanya. Asini rohani debata manok tong do. Alani hamuna kadongan omma nagabe pundasi dihita marhaposiok kita tu debata bahwa Tuhanido memegang kendali kehidupan kita. He is our driver, not me. Dia adalah supir kita. Dia adalah nakoda kita. Demikian kepada Inang Bibel Fro dan keluarga. Jadikan Tuhan itu selalu nakodamu. Hidup kita ibarat emas dan begitu berharga di mata Tuhan. Kalau orang mengatakan kau tidak berharga, paling tidak menghibur dirimu, Tuhan menghargai seluruh perjalanan hidupmu. Itu yang pertama, hidup teruji. Dia menginginkan kualitas iman yang teruji, yang murni. Sebuah kehidupan yang tanpa celah di hadapannya. Artinya Tuhan menguji bukan untuk menghancurkan hidup kita. Sebaliknya dia sedang memurnikan kita seperti emas. Napa duahon memaknai penderitaan dengan ketaatan pada dia. Mengalami proses Roma 5 ayat 15. Aitah lasod do akahapursuon alataboto di horhon hapursonido habengeto ni roha jala di horhon habengeto ni rohaido hatauon jala hataunido makoron pakirimon alaidang namurak kita baheno ni pakirimoni.
Dengan penderitaan si Job semakin mengenal Tuhan yang mengasihinya. Songonima hita. Takas do didok dia 12 dang dung hulaosi tona na ruar sian pamanganna gumodang do huradoti hata akan na ruar sian pamanganna asa hanguluak kusadiri. Ido amang inang kesimpulan ni jami tahun ima hapor siaima tuhami ima Tuhan nama noktong, Tuhan yang tidak pernah berubah, holong ni rohana tu hita saluhutna tiok magumos hapor siotei. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan. Nunga marsaringar be hatam di tonga-tonga nami. Ajari mahami Tuhan. Laho maka porsiaiho sian nasa rohanami, sian nasa gogonami. Tuhan, bain ma si Jobi gabe tiruan di hami. Asa molorope akka hamaolon di tonga-tonga di pardalanan ni ngoludami. Gabe papitahom mai haporcion nami tuho. Songon serei, songonima haporcion nami di hadapanmu nabadiai. Lani Tuhan, dongani hami toktong, leon bisuk gogo hai pason. Asaboi hami Tuhan, manahan satu ujungna. Dang muramat dele, alaya dong ma hasabaron. Mengida pampahenanmu di tikina ali Tuhan. Di apalati ke Tuhan buat kami tu adopanmu. Ima naposom. Inang Bible Pro Silpana Te Hutauruk MPDK dot keluarga nasida na pindah tugas nasida Tuhan tu HKBP Resort Simpang Semadam Distrik 12 Tanah Alas di Paborhat Huriami Manasida di Minggu Sadarion hodo Tuhan nama jolwani saluhut ulau nami sadarion jala pardalanan ni naposomon Tuhan mandapoton inganan pangulaunna pos dorohanami Tuhan diramoti hodo nasida saluhutna dilekodo las niroha di nasida le Tuhan maninggalhon huriamon mandapoton hurianai baru. Nak kami ali Tuhan pargoguamu hami sudena asaboi hami Tuhan mangula ulomu di tonga-tonga ni ngulunami ditikyo Tuhan ubuah kami aka donganami na di bagasan parsahiton na dirawat di Jabu nasida dot na di rumah sakit ima amang sintua STR Siregar, Juliana boru Sitohang, inang sintua LRR boru Sormin, amang sintua B Sidauruk, nyonya Pangaribuan boru Samosir, amang sintua F Aritonang, M Marbun, C Tambunan, nyonya Munte boru Raja Guguk, Sopar Panjaitan, nyonya Utagalung boru Simanungkalit, nyonya Simanjuntak boru Siaan, nyonya Turnip boru Sihaloho, nyonya Nenggolan boru Turnip, B Sibarani, nyonya L Siregar boru Silalahi, nyonya Manurung boru Silitonga, nyonya Aritonang boru Simurangkir, nyonya Panjaitan boru Simanjuntak, nyonya Sihaan boru Tampu Bolon, nyonya Marpaung boru Purba, nyonya Sirait boru Sitorus, nyonya Sintua Simamora boru Aritonang, Maria Valentina boru Siringoringo, RS Pardede, nyonya Panggabean boru Tagalung, nyonya Gultom boru Tambunan,
Halundang boru Siregar, Nyonya Gultom boru Tambunan, Nyonya SBP Siregar boru Siaan, Lumonga Hasibuan, Festi boru Sianturi, TN Sitorus, BMP Marpaung, Nyonya Purba boru Manik, Nyonya Budiman Simanjuntak boru Sinaga, Eva boru Sitinjak, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya RB Sirait boru Lumban Tobing. Nah di rumah sakit Nyonya Purba boru Silaban, JBM Silalahi, Nyonya Sintua Siahan boru Manalu. Tuhan surduk koma tanganmu, na badiai nagok pasu-pasui, tu pamatang nasida. Ape homai Tuhan, asa taruli nasida, di hagogo nasyakoi, las niroha nasyakoi, dohot cupang ma hamalumon sian parsahitoni, si roham Tuhan. Tatap nasida, nang akka obat na dipangan nasida, pasu-pasu mai dohot perhatian, diagnosa ni dokter pe Tuhan, perawat na merawat, nang songoni keluarga na mendampingi, asa boy i gabi paritiammu, Tuhan pos dorohanami, ditangyok kodo pangiduan nami. Sude aktivitas ni huriamon ali Tuhan, hodo na mangurupi hami akan naposomon full timer dohot parhado ni huriam. Pasat hami ma tangyang namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 715. Oh
Di hamuna inanami amanami masuk mahita tu acara paborhaton inang Bible Pro. Mare de mahita. Hamu amanami inanami dot dongan sahuriaon. Sadarion ma pa borhatotta inang Bible Pro Silpana te hutauruk MPDK tu pakobasionna nai baru. Ta hamuliation ma tutuhatta sude pakobasion nasida na sailaon di HKBP Resort Kramat Jati, Distrik Walu DKI Jakarta. Bartusi tabegema surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringotu parpidaun nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 94 garing BIF garing SK garing 07 garing 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Bibelfro Silvana T. Hutauruk, tanggal lahir 22 Oktober 1976, jabatan dahulu Bibelfro HKBP Resort Kramat Jati, terhitung mulai tanggal 15 Agustus 2021 menjadi Bibelfro HKBP Resort Simpang Semadam, Distrik 12 Tanah Alas. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Biro Jemaat HKBP, 6. Biro Personalia HKBP, 7. Bendahara Umum HKBP, 8. Dana Pensiun HKBP, 9. Parhalado HKBP Resort Kramat Jati, 10. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, 11. Parhalado HKBP Resort Simpang Semadam, 12. Preses HKBP Distrik 12 Tanah Alas, 13. Pertinggal 1-12 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 27 Juli 2021, Huria Kristen Batak Protestan Eporus
Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Mari hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di porbadia hupa borhat mahamu, inang Bible Pro Silpana te hutauruk MPDK, sian HKBP Resort Kramat Jati, Distrik Walu, DKI Jakarta, tu Pako Basyomuna ne baru di HKBP Resort Simpang Semadam, Distrik 12 Tanah Alas. Sai di pasu-pasu tuhat tama, aka Pako Basyomuna na sailaon di huriaon, jala di pargogoi, huhut di patau mahamu, di inganan Pako Basyomuna na baru. Amin. Martangi yang mahita. Ale debata amanami raja ni huriai, mauliate madiho, ala naung diloaso na posomon, inang Bible Pro Silpana te hutauruk makobasi, huriaon na sailaon. Pasu-pasu ma pakobasyon na sida, bahin sangap di guarmu, jala pargogoi manasida, diinganan pakobasyon na nay baru, laos pasu-pasu manang huriam saresoton, toktong marhasadaon, laho manidangi di tonga-tonga ni luaton, moliate madiho di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Hurian na hinaholongan masuk maita tu acara madok hata na parjolo pasata mima tu keluarga inang Bible Pro Silpana hutauruk amang hutapea arab dohot yanakon nasida. Shalom, horas untuk kita semuanya. Pertama-tama izinkan kami mengucapkan salam hormat kami untuk Preses Distrik 8 DKI yang diwakili oleh Inang Pendeta Dr. Anna Jahavera Buru Pangaribuan, yang kami hormati Pendeta Resort HKBP Kramat Jati Inang Uluan, Inang Pendeta Anna Pera Buru Pangaribuan, Pendeta Fungsional HKBP Kramat Jati, Pendeta Ernawati Buru Hasugian, Pendeta Lilis Buru Tambunan, yang kami hormati juga MPA dan seluruh Parhalado Kramat Jati, yang kami hormati Ketua Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, serta seluruh pengurus ketua seksi-seksi di setiap dewan, yang kami hormati pendeta dan seluruh Parhalado juga yang ada di HKBP Gedong, seluruh Parhalado Resort, yang kami hormati juga panitia pembangunan, ketua dan seluruh tim Satgas COVID-19, tim multimedia,
Yang kami hormati juga pengurus WIK dan seluruh jemaat Tuhan, Amang, Inang yang kami hormati dan kami kasihi, juga Naposo Bulung, sekolah minggu yang ada di Huria kita. Terima kasih untuk semua dukungan yang sudah diberikan kepada kami selama ini, kurang lebih 3 tahun 8 bulan kami berada di gereja HKBP Keramat Jati ini. Kalau bukan karena dukungan, karena doa, Amang, Inang, semua yang ada di gereja ini, kami tentu tidak dapat melewati waktu yang sekian panjang. Tetapi karena ada dukungan itu, kami bersyukur sampai saat ini kami boleh berada di sini dan menyelesaikan tugas pelayanan kami di tempat ini. Tentunya dalam sekian waktu itu ada kata-kata, manang sikap kami, perbuatan kami, tindakan kami yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Dan selebih dari itu, untuk di tempat kami yang baru ini, yang memang cukup jauh dari tempat ini, kami percaya doa kita bersama juga tentu menyertai langkah kami. Doakanlah kami dalam pelayanan kami yang baru, supaya kami tetap kuat bersama keluarga, terutama saya pribadi mendukung Inang Bibelpro Boru Tauruk, supaya dapat terus semangat melayani, sehingga pekerjaan Tuhan yang dipercayakan kepada kami boleh kami terus lakukan dengan baik. Saya teringat juga dengan tema tahunan HKBP hari yang tahun ini, seperti yang tertulis di atas, Tuhan memilih, Tuhan menetapkan kita untuk pergi dan menghasilkan buah. Nah, saya rasa itulah yang menyemangati kami sekeluarga. Kami harus pergi. Kalau di sini terus ya tentu enggak berkembang nanti pelayanan ke depan. Ya, secara pribadi juga Tuhan percayakan kami melayani. Jadi kami harus pergi untuk terus menghasilkan buah. Karena itu dukung kami terus dalam doa, dan kami percaya Tuhan memberkati kita semuanya. Horas. Horas madihamu Amang Inang, na hormati hami Amang Preses Distrik Walu DKI Jakarta, na wakil ini Inang Pendeta Dr. Anna C. Hafera Boru Pangaribuan, nang hormati hami Inang Pendeta Resort HKBP Keramat Jati, Ima Inang Uluan Pendeta Dr. Anna Vera CH Boru Pangaribuan, Sangsongoni nang hormati hami Pendeta Fungsional Akadongan Nami Saulaon, Pendeta Inang Erna Boru Hasugian, Sangsongoni Inang Pendeta Lilis Ferawati Boru Tambunan, nang hormati hami Amang MPA dan Sude Aka Parhaladoni HKBP Keramat Jation, Ketua-Ketua Dewan, Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, nang saluhut aka pengurus seksi. Nang hormati hami nang Sude aka amanami Parhalado do Pendeta Nadong di HKB Gedong, nang Sude Parhalado Resort. Nang hormati hami nang panitia pembangunan, Ketua do Sude tim Satgas Covid Sapulusia, nang hormati hami nang tim multimedia, nang Sude pengurus WEK, nang Sude akar ruas ni Huria, punguan kor. Terlumobi mulai sian sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, punguan paropuan, punguan ina hana, paduan sara El Pico, punguan ama Huria nang ama Arbab, ama nami lansia, punguan Immanuel, tim doa ni Huriata, nang sude matahehi tanadong dison, tamahi tamadok mulai tetu debata, buy tapatupa, acara perpisahan tuhami, mula dong perjupangan patia dong do, persirangon naul nerengga maon, amang inang, mula hami macelungud dorohanami, borhat syakuriaon, alai, ala hauduhon nami, tu pucuk pimpinan HKBP, tu dia pe hami di paborhat amang kami siap. So natakas di bege hamu amang inang,
naking jamitan inang uluan. Kami na merintis HKBP Pospel di Batu, 3 tahun kami di sini. Berjuang sendiri tanpa ada balanjo, kami bisa. Apalagi di sana nunga takas pasti ada nggak perbalajon nami. Atik pedang dos songon dari Keramat Jation. Kami bisa bersama Tuhan. Marhite tang yang muna, boydo kami. Jala kemungkinan ada masuk Tuhan di kami di sini. Aha mana boy patupaun nami di sini. Itu keyakinan nami. Dan nasobe kami, na lebih jumonok alai imay dok Tuhan ni. Jadi amang inang di parsaurat ta salilingon pasti dorong na lebih hurang. Aka dipakatai yon, dipangalahkan nami nang salhut aka yanakon nami. Minta maaf mahami amang inang salpo kamu maisan bagas rohamuna na denggani matio pamu syak kami. Peo pamu mahatani di patan aku sabur hok kami marparbue mai di tonga-tongata. Pangiduan nami tangya ko kamu mahami. Sa lebih menggah kami melayani di si lobi sana upatu pahami dari HKBP Keramat Jation. Jalat tangya kamu mahami. Sa dicukupon Tuhan dipatuk saluhut akan narikoti di hami. Postorohan nami di tangyang muna masih tangyang kamahita. Nang songoni di akadongan namin sa ulaon. Di kerjasamat tanda denggad di salilingon tu akadongan pangulugo tiki. Toktong maripargugo Tuhan kamu rison inang mangula di HKBP Keramat Jation tetap semangat. Atik penang bersirah kita pasti do pergoni Tuhan yamu nak kami pesaluhu na lingane baru. So ngani mah hata partadinga sia kami hatonga-tongata Tuhan mu amanginang hora semanang dihita saluhu na. Namangihut tu pasatami mapartikianon laho pasahaton hata borhat. Sian sahalak mewakili ruas Sian Wik Kampung Tengah amang sintua ha Silitonga. Maaf koreksi dang situa. Amang ha Silitonga. Iya. Horas madita salhuna. Parjolo mangido ijinau ate dihamu ama ina naboso bulung ruas ni HKBP Keramat Jati ala kebetulan di napabrorhaton inang bibilfro sian wek nami wek tengah di pangido ate. Jadi hatakuma hatat sudiate jala mulia tema di pangulan nami na adong di wek tengah ala di lihat kamu kesempatan manang di tuduhamu hami lau pasahaton hata borhat. Nahu hormati hami inang Pandita Resort dot sudima jajaran ni inang lasong lima dihamu amanami dohot inanami pangulani huriatta. Tu keluarga amang hutapea secara khusus inang Bibelfro. Kurang lebih 4 tahun nasalpu jongjong dohamu di Langgatanon. Laos disima ruas ni HKBP Keramat Jati majalohamu gabe pangula di huriatta. Jala di bagasa tikyon jongjong mahamu muse ala neng paborhaton nami mahamu mutasi di HKBP itu hal yang biasa. Jala nunga gudang nau ko paborhatami pangulani huriatta sia kuriatta. Walaupun mutasi itu pasti ada kesulitan, pasti. Apalagi yang berhubungan dengan anak-anak. Ate. Anggo Panginoon namin yan inang, nanggo pala otik nahian, satokin nahian. Ayang guna huboto, odo HKBP Keramat Jati mempunyai Bibelfro. Odo jadi gudang do naulina dingkan. Nah hojalo hami siak kamu marhite pelayanan.
hampir 4 tahun mahita inang marsaur di huriat tahun gudang pengalaman nami nahu jalo hami jalahamu pera gudang do pengalaman na diputik kamu sian HKBP Keramat Jati. Pesan nami mainang sahatan non inang di huriana baru na dinggan neima pabuahamu tu huriatta molo na hurang dinggani tinggal ho kamu meson unang sorat tamu sotung beratak kamu mulai kamu anon akan na hurang dinggani yate na uli na dinggan ima pasahat tamu ima na parjudo na padua ho di pasu-pasu Tuhan ma dainang mangula di huriatta na baru nang songon ima tu amang ate amang hutapea tetap didukung inang asa songon ni do muna na kiningan lam martaba-taba na porsea di huriatta dung madokada nakin inang bibilforo kami semakin yakin dan percaya kalau Malang inang bisa kembangkan dari nol apalagi yang sudah ada di tanah Allah. Selamat inang dono nami ma kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata dan ucapan yang salah jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Semoga ada umur panjang biar kita ketemu lagi. Jalan parpudi mainang mengerbang mabunga-bunga di padadang-dadang hari. Selamat jalan madi inang doho diamang, selamat tinggal madi hami, Huria HKBP Keramat Jati. Horas. Namangihut Hata Borhat mewakili Parhalado Saresot HKBP Keramat Jati diwakili Amang Sintua AJ Sinaga. Shalom. Parjolo tapasahat hamalat dan nirohata tu Tuhan di bata. Napasangawan hita di tikion. Boy marsaur di tonga di bagas coroon. Mardomu mai. Dinala paborhaton naposon di Tuhani inang bibel frodot keluarga. Tebak kebasan nai baru. Nah hormati kami Amang Preses Distrik 8 DKI Jakarta yang pada saat ini diwakili oleh Inang Pendeta Resort HKBP Keramat Jati. Nah hormati kami Inang Pendeta Resort HKBP Keramat Jati Inang Pendeta Dr. Anna Vera Boru Pangaribuan. Nah hormati kami Sudi Inang Padita nama kubasi di Huriat Town. Hormati kami Sudi Parhalado Partohonan Saresot HKBP Keramat Jati Daud Sudi Parhalado Somartohonan Seresot HKBP Keramat Jati Lumui Madihamu Amanami Inanami Ruas Nihuria Saresot HKBP Keramat Jati. Apala ditikion nunga tabigi nak kiningan akahata pinasahat ni nama wakili ruas nunga tabigi eskanap na pinasahat ni uluan ni HKBP tu inang bibel fro ima mutasi pelayanan tuhurianai baru sian Parhalado Resort, kami pasahaton tuinang bibel fro, mau lihat tema di haud duhon ni inang, tu uluan di huriat HKBP, lebih kurang baru hampir 1 bulan menerima SK, langsung dilaksanakan. Kami marnida sian Parhalado Resort itu adalah sikap
yang harus ditiru oleh semua full-timer ni HKBP asa saluhutna pelayanan di huriatai mardalat dohok denggan. Ima sifat nami tu inang, teringot tu pelayanan ni inang, nunganak kini ngaku bege hami, na pinasah ni inang mulai sian permingguan na di Malang ate, sahat tu naung diresmihor rano aing, pospeli gabe huria. Itu adalah suatu karya yang besar. Siala sono ninang mai tutu sahatu keramat jation nunga dilayani inang huria tergolong besar. Duk siana muses ditongos uluan ni huriat tama musehamu makobasi tu daerah Aceh Tenggara. Pos dorohanami inang sian pakobasio muna di huriat tau. Jadi mula tabereng di si statistik na mulai sian natoru tu natibo tu natumoro muse. Pengalaman itu inang sudah bisa gunakan untuk berkarya lebih baik lagi, lebih besar lagi untuk kemuliaan Tuhan. Ima harapan nami tu inang sian hami perhala resort sude ruas ni huriata saresoton. Dohonon nami ma selamat menunaikan tugas di tugas yang baru. Di Parsaurat lebih hurang 4 tahun Dr. Bais Swadong nahurang siak ruas di huriata siak kami dong amuna perhala do partohonan do naso partohonan dohonon nami kana hurangi soni do ni amak silitongan anak kiningan tinggal kamu mai di pitu gerbang di huriat tahun inang nak pola buat kamu alai akan nauli nadinggan. Nah didapat kamu siat tonga-tonga di ruasta, huriata, buat kamu mai. Pelayanan di huriat tahun nang pinatu pamuna tingkat tok kamu dope muse di hurianai baru. Ina masih dohonon nami rainang, molo upasana nak kining na pinasaha ni amak silitonga ima dong dohonon nami tong, ate. Jadi lasmarohata. Molo borhat pehamu diramuti Tuhan ma di pardalana satu tujuan tang yang nami Tuhata memangaramoti hamu jala hamina tininggal homuna sude barita nauli naung pinasahat muna ditongani huriata di resort keramat jation di pasu-pasu Tuhan memar perbue jala tau hasanga pun di guarni Tuhata. Mulai tema selamat jalan ma dihamu inang bibir pronami dohot keluarga laos songoni manang selamat tinggal ma dihami. Kuta bay sautik adong mana benerut emak silito ngayate na purat tano rangging masih ranggongan molotung pehita pada udao baru hataima ditangyang tamahita saya toktong marsitang sigonggoman. Amin. Na mangihut hata borhat sian mewakili Parhalado HKBP Keramat Jati diwakili Ketua MPA Amang Sintua HD Sirait. Horas, Salam, Napinar Sangapan, Inang Uluan, Pendeta Dr. Ana Boru Pangaribuan, Nang Saluhuna Hamu Inang Padita Nami, Napinar Sangapan, Dewan Dohot Parhalado Nihuria KBP Keramat Jati, Napinar Sangapan, Amang dohot inang saluhut nama tehe hita na pengudison nama dohoti parmingguan
di Arianon. Ya hata siar kami na mewakili sian Dewan MPA dohot Parhalado tu inang Bibel Pro naking inang nunga bahat di do akadongan mula sian kami mandok selamat bertugas di inganan baru, selamat makobasi di HKBP Resort Sipang Semadam, Distrik 12 Tanah Alas. Tuhan tama nama ngalir gugu, nama masu-masu pakobasion ni inang di tempat tugas naik baru. Nampa 2 tahun mau lihat ma di pasar rohanami tuhamu inang di nama kubasi hamu hampir 4 tahun di tonga-tonga ni huria HKBP Keramat Jation tung masai denggan uli jala sude hami Parhalado do ruas marlas ni roha di pakobasion ni inang na salilingon. Jadi mau lihat ma di pasar rohanami. Namangihut di parsaurat tainang di tonga-tonga ni Parhalado dangtung suadong aka nahurang lubi di pabahenan nami Parhalado di tonga-tonga ni parsaurata di pakobasata di tonga-tonga ni huriaon. Kami mangido komos asa lupa kamu me sebagas torado pikiran muna aka naulina dinggan nadong di tonga-tonga ni parsaurata di tonga-tonga ni Parhalado ima putik-putik hamu inang tu bagas torado pikiran muna nang di nalau berat pe tu inganan na baru di pakobasion na baru tu huria HKBP Resort Simpang Semadam di 12 Tanah Alas tu hatama nama ngiring-ngiring manunggu-nunggu do nama paron salu na abat-abat asang giat di bagasan lah siroha sahat tu inganan pakobasion na baru di Tanah Alas namangihu ma tu hita saluhu na dung sidung parmenggota anon Patu Paudo Ramatama di ruang serbaguna. Di baheni di akaudangan naungadong di warta jemaat di hitan waeng ria jalaretama hita madohoti acarai di ruang serbaguna laos di sima tapasahat songon perbuin ni holong tak manang hamolatiota di pakobasion ni inang Bibel Pro di tonga-tonga ni huriaon na salilingon. So ni mata siya kami mau lihat ma Horas. Lo sison ma di pasahat sian huria cendramata tu keluarga inang Bibel Fro berhutauruk dohot amang hutapea. Pengarahan sian preses diwakili inang pendeta Dr. Ana CH Pera Pangaribuan.
jam maleo nate inang amang. Ini dua teh di pajepek mate. Iya. Nah pinarsangapan sude parhalado saresot HKBP Kramat Jati. Termasuk ma sude full timer aka ina padita. Nah pinarsangapan sude ma hamu inang amang ruas ni HKBP Resort Kramat Jati secara khusus pada saat tahun nah hadir hamuna di gereja dohot na mandohoti marhite live streaming. Adong sada kata perpisahan madok. Perpisahan seringkali mengajarkan kita betapa berharganya seseorang setelah dia pergi meninggalkan kita. Mungkin selama ini kita bersama-sama dengan Inang Bible Pro dan keluarga biasa-biasa. Tapi nanti terasa Borahma Nasida dalam waktu dekat di Simahita lulu rohata imada dang marjamita be Bible Pro Town di son dang mapen renung be bah apalagi nuaing latulu ma pedita na mangula di HKBP Kramat Jati. Namun tujuan inang berangkat tu inganan naung dituju sangat memang menunggu. Alani selamat bertugas, selamat melayani dengan hati. Jala di Patir Tuhanima Pardalan Nemuna menuju Tanah Alas, Distrik 12, Simpang Semadam. Sialani pasat kami mewakili presa kami di son, mandok muliate kami Tuhamu sudina parhalado nami dok ruas naung mendohoti acara Paborhaton Nasida di Bagasan Minggu Sadarion. Nunga denggan tapaborhat Nasida marhite acara ibadah jala teuduti mamuse ima di Ramatama. Pangiduan nami Tuhamuna nangpe alani prokes mewakili ma sian ganup naung ditunjuk Roma hamu di acara Ramatamai jala tapaborhak ma sadenggan dengganna Nasida asa burhat di Bagasan lasni rohama Nasida sian tongat-tongat ta dak pola huguari akadia ma nang di pasat tamu ma paborhat tamu ma mardongan tangiang. Dungi madok moliate hami Tuhamuna inang Bible Pro nami boru tauruk dot keluarga naung marhobas hamu kurang lebih 4 tahun on termasuk do sude keluarga mendukung pelayanan muna amang utapea dohot main nami si Pani. Si Luther belum, masih kecil ya. Di bidang musik ya. Siat tuhat tama jalon munama balosna. Molo jolma sangat terbatas.
alai Tuhani dang terbatas. Songon jamitan nakaning do. Debata na manok tong do. Debata ta. Alani parpudi tiada gading yang tak retak. Bahwa pasti ada yang tidak sempurna pada acara satu hari ini, bahkan sebelum-sebelumnya, alai unang ma buani tu inganan pakobasyo muna. Tang yang nami, harapan nami, la meningkat ma pelayanan muna di inganan ima di resort Simpang Semadam. Tuhatama na mangramoti hita salutna muliate horas. Tapuji matuhata, maride mahita sian buku ede nomor 227 ayat 2, laos jongjong ma huria. Tangyakon ma peleata martangi yang mahita. Alede bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut selian-leon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mi tu hami. Plien nami tu ho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni selendan mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Se Roma rajaonmu. Se saot malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lihon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasoron madamena tutodim.
di hamuna inanami amanami sudehita namandohoti acara ibadah di Bagasa Tikion nunga sipul be ibadatta hamuna na di bagas muna hatanami masude parhalado termasuk full timer pasahaton shalom madi hamu sudena.